Osmanlı Devleti'nin zorlandığı bir dönem. İçeride iktidar mücadeleleri, dışarıda artan baskılar vardı. Bu karmaşık süreçte öne çıkan isimlerden biri Kurtçu Doğan oldu. Saray çevresindeki güç dengelerinde etkili olan, sert kararların alındığı bir dönemin simgesiydi. Bu dönem devlet-i aliye için yalnızca bir yönetim krizi değil, aynı zamanda eski düzenin sarsıldığı bir kırılma anıydı. Bu kısa video, o karanlık dönemin küçük bir özetidir.